Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Республикӑра Юмах тӗнчи театр фестивалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл пирӗн пата тӗрлӗ регионта кӑтартнӑ спектакльсене илсе килчӗ. Проекта Раҫҫейри хӗрарӑмсен союзӗ культура министерстви пулӑшнипе йӗркелет. Шупашкара фестивале йӗркелекенсем Галина Федосеева, Элеонора Шумилова тата Мускаври Творческий особняк театрӗн пӗчӗк ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Юмах тӗнчи фестиваль пилӗк ҫул пырать. Кӑҫал вӑл тӑватӑ регионта иртет, Чӑваш Ен, Оренбург, Тула тата Рязань облаҫӗсенче. Республикӑра ҫакнашкал проект пурнӑҫа кӗни ахальтен мар. Ҫулсерен Чӑваш пукане театрӗ Раҫҫей культура министерствин грантне ҫӗнсе илет. Ҫавна май сусӑр ачасене валли спектакль лартать. Ҫавӑн пекех кӑҫал Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ искусствӑпа сиплетпӗр грант ҫӗнтерӳҫи пулса тӑнӑ. Юмах тӗнчи фестивале сахал тупӑшлӑ ҫемьери ачасем валли йӗркелеҫҫӗ. Вӑл пӗчӗкскерсене культурӑпа ҫывӑхланма хӑнӑхтарать, тӗрлӗ халӑх юмахӗсемпе паллаштарать. Чӑваш Енре Александр Пушкинӑн «Сказка о рыбаке и рыбке» тата Пӗртӑван Гриммсен «Рыбак и его жена» юмахсем тӑрӑх лартнӑ спектакльсем кӑтартӗҫ. Фестивале паян Наци библиотекинче уҫрӗҫ. Кунта республика Пуҫлӑхӗ те пулчӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал ӗҫ туса ирттерни пур ачашӑн та, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫавна май фестиваль ертӳҫине Галина Федосеевӑна ырӑ ӗҫ тунӑшӑн тав туса Чӑваш Ен гербӗллӗ сехет парса чысларӗ. Шӑпӑрлансене республика Пуҫлӑхӗ пуҫа усмалла маррине каларӗ. Елена Ивановӑн паттӑрлӑхне аса илтерчӗ. Чӑваш спортсменӗ сусӑррине пӑхмасӑр Паралимпиадӑра виҫӗ ылтӑн илме пултарчӗ. Ҫак тӗслӗхпе хавхаланма чӗнсе каларӗ Михаил Игнатьев. Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Мами ялӗнче пурӑнакан 11 ҫулхи Николай Семеновӑн та ӗмӗчӗ пысӑк. Вӑл ӳссе ҫитсен таксист пуласшӑн. Паянхи фестивале Коля республикӑри реабилитаци центрӗнчен лекнӗ. Кунта вӑл виҫӗ эрнелӗхе сывалма килнӗ. Мускав артисчӗсем лартнӑ спектакле хӑпартланса йышӑнчӗ арҫын ача. Ну, мана килӗшӗк ӑҫтан та икӗ хӗрача юрларӗҫ. Ваҫҫа питӗ лайӑх юрлать. Сасси мӗнле лайӑх усен. Вот ҫав килӗшӗ мана питӗ. Республикӑри реабилитаци центрӗнче вӑй хуракан Роза Владимирова ҫакнашкал фестиваль шӑпӑрлансене малалла аталанма пулӑшнине палӑртать. Вӗсем центрта театр уҫнӑ, анчах ачасем сцена ҫине тухма вӑтанаҫҫӗ. Ҫакнашкал фестивальсене тухса ҫӳрени вара вӗсене хӑйсене ирӗклӗ туйма пулӑшать. Пирӗн ачасем театр курсан питӗ савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем нумай вӑхӑт хушши килте лараҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен сусӑрлӑхӗсене пула ниҫтах та тухса ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та театр курсан вӗсем содержанисене те ӑнланаҫҫӗ. Ҫав юмах геройӗсемпе пӗрле хӑйсем пӗтӗм переживать тӑваҫҫӗ. Вот. Ун пек тумалла мар, кун пек тумалла тесе кайран эпир питӗ нумай калаҫса ларапӑр юмах хыҫҫӑн. Хамӑр кӑтартнӑ хыҫҫӑн та, и ҫавӑн пек курса ҫӳренӗ хыҫҫӑн та. Вот. Вӗсем ачасем калаҫма вӗренеҫҫӗ, тӗрӗс хак пама вӗренеҫҫӗ пурнӑҫри ситуацисене. Вӗсем тата нумайӑшӗ пирӗн ӗнтӗ япӑх калаҫаканнисем те пур. Вӗсем тата ҫав юмахсене курсассӑн калаҫма та лайӑхрах пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен хавхалану пуҫланса каять калаҫма. Вӗсем хӑйсем юмах кӑтартма, вот хӑйсем сцена ҫине тухма питӗ вот хавхаланаҫҫӗ. Ачасем спектакле куҫ сиктерми пӑхса ларчӗҫ. Пӗрле савӑнчӗҫ те, хурланчӗҫ те. Юлашкинчен вара ачасене пылак ҫимӗҫпе сайларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Вӗрентӳ енӗпе Раҫҫей шайӗнче ирттерекен конкурссене чӑваш ачисем час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Малти вырӑнсене йышӑннине кура республикӑна кӑҫал пӗр миллиард ҫурӑ укҫа ҫитнӗ. Раҫҫейӗн Вӗрентӳ министерствин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, Чӑваш Ен чи хастаррисен йышӗнче. Федераци программисемпе проекчӗсене пуҫаруллӑн пурнӑҫа кӗртекен регионсене тупса палӑртас тӗллевпе Раҫҫейӗн Вӗрентӳ министерстви кӑҫал пӗрремӗш хут ятарлӑ конкурс ирттернӗ. 83 региона хастарлӑха ултӑ ушкӑна пайланӑ. Малтисен йышӗнче Чӑваш Ен те пур. Ун хыҫҫӑн Чулхула облаҫӗ, Тутарстан, Пушкӑрт тата Мордва республикисем. Чӑваш Ене пысӑк хак панӑ. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзамен кӑтартӑвӗсем тӑрӑх республика чи лайӑх вунӑ регион шутне кӗнӗ. Математикӑпа шкул ачисем 50, вырӑс чӗлхипе 65 балл пухнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштарас программӑпа килӗшӳллӗн республика чылай конкурса хутшӑннӑ, ҫӗнӗ проектсене хӳтӗленӗ. Куншӑн Чӑваш Ене федераци центрӗнчен пӗр миллиард ытла укҫа ҫитнӗ. Ҫапла майпа ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн республикӑри кашни виҫҫӗмӗш шкула тӗпрен юсама пултарнӑ, пурлӑхпа техника базине ҫӗнетнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ача сачӗсенче хушма вырӑнсем йӗркелӗҫ. Сусӑр ачасене дистанци мелӗпе вӗренме, ҫамрӑк учительсене кредит илме майсем туса парӗҫ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑх кӑтартӑвӗсем тӑрӑх промышленноҫ производствин индексӗ 113% танлашнӑ. Раҫҫейри тата Атӑлҫи округӗнчи ӳсӗмрен ытларах ку. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче эпир машинӑсем, оборудовани, транспорт кӑларас тӗлӗшпе малта. Издательство тата полиграфи тытӑмӗнче виҫҫӗмӗш, йывӑҫран тӗрлӗ хатӗр ӑсталас тӗлӗшпе тӑваттӑмӗш, апат-ҫимӗҫ кӑларас енӗпе пиллӗкмӗш вырӑнта. Промышленноҫ предприятийӗсем 109 миллиард тенкӗлӗх тавар кӑларнӑ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑрта 95 миллиард тенкӗ пулнӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи ку тытӑмра 17 пин те 500 тенкӗ. Пӗлтӗрхинчен 2,5 ытларах. Чӑвашсем мӗн авалтан ӑсталӑха, пурнӑҫ опытне аслисенчен кӗҫӗннисене парса пынӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Марушевсен ҫемйинче ҫак йӑла паян та сыхланса юлнӑ. Династи ултҫӗр ҫул ҫӗр ҫинче ӗҫлет, 30 ҫынна пӗрлештерет вӑл. Ӗҫ династине Василий Алексеевич пуҫарнӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле вӗсем ҫӗр ҫинче 60 ҫул ӗҫленӗ. Ытти тӑванӗ хурӑнташӗ те кунтах вӑй хунӑ. Паян вӗсен тивлечӗпе Эдуард Марушев тӑрӑшать. Аслисем вара пӗрле пуҫтарӑнсан час-часах иртнӗ кунсене аса илеҫҫӗ. Килмерӗ? Айда кил, кил, кил. Нина, айда. Айда кил-ха, Нина, кил, Нина, кил. Нина, кил. Ай, Нина килменни нумай пулать, курманни пулать. Нумай пулать. Нумай пулать. Вот килсе курас. Килмесӗр, кил, айда кил-ха, кил-ха, калаҫар-ха иксӗмӗр, Нина, калаҫар. Кун чухне ҫӗр хута тракторсемпе авӑн ҫапнӑ. Алпа ӗҫленинче Тыр аланӑ, кӗлте йӑтнӑ, авӑн ҫапнӑ чухне кӗлте йӑтнӑ, пӑрҫа ҫулнӑ, тыр вырнӑ, унта ӗҫӗ питӗ нумай пулнӑ колхозра. Эпир ӳснӗ чухне нумайччӗ. Халь ун машинсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Тем те ӗҫленӗ пуль колхозра. Тырне те вырнӑ, авӑнне те ҫапнӑ. Утӑ та ҫулнӑ. Утӑ та ҫулнӑ. Дояркӑра та ӗҫленӗ хам. Ваҫук та ӗнтӗ мӗн ӗҫленӗ? Арҫын ӗҫне ӗҫленӗ вӑл Ваҫук. Арҫын ӗҫне ӗҫленӗ вӑл. Тракторпа нумай ӗҫлерӗ пуль вӑл. Эдуард ӗмӗрӗпех ялта пурӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ, пиччӗшӗ-инкӗшӗ пекех ҫӗр ҫинче ӗҫлет. Кунта йӑлтах тӑван. Ҫӗрӗ те, йывӑҫ тӗмӗ те, ҫырми-ҫатри те тет вӑл. Кашнинпех мӗнле те пулин аса илӳ ҫыхӑннӑ. Кунта акӑ панулми сачӗ пулнӑ. 79-мӗш ҫулхи сивӗсем хыҫҫӑн йывӑҫсем пӗтнӗ. Вӑрманта вара вӗллесем ларнӑ. Унта Эдуардӑн амӑшӗ хуҫаланнӑ. Путиловка хуҫалӑх историйӗ 1929-мӗш ҫулта пуҫланнӑ. Кунта тырӑ, сӗлӗ, урпа, пахча ҫимӗҫ, йӗтӗн ҫитӗнтернӗ. Эдуард ҫамрӑк чухне комбайнерта тӑрӑшнӑ, унтан строитель, инженер пулнӑ. Ҫӗн йӗркелӳ тапхӑрӗнче Путиловка чылай хуҫалӑх пекех арканнӑ. Анчах 5 ҫул каялла Эдуард ӑна чӗртсе тӑратма хал ҫитернӗ. Халӗ агрофирмӑра унӑн пӗртӑванӗсем, вӗсен мӑшӑрӗсем, юлташӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Акӑ Николай Захаров кунта 79-мӗш ҫултанпа. Эдуардпа пӗр класра вӗреннӗ вӗсем. Хуҫалӑх ял ҫыннисем умӗнче ҫӗкленет, выльӑх шучӗ ӳсет. Халӗ акӑ витесене юсаҫҫӗ. Кивӗ техникӑна ҫӗнетнӗ, трактор-машина сахал мар туяннӑ. Чылай ҫул сухаланман ҫӗрсене те пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме пуҫланӑ. Паян пин ытла гектар сухаласа акаҫҫӗ. Хуҫалӑх шӑпах Марушевсен туслӑ ҫемйине пула ҫӗкленнине палӑртать халӑх. Йӑлтах куҫ умӗнче. Ялта ҫул тунӑ, шыв пӑрӑхӗсене тӑснӑ. Марушевсем пуҫлӑх пуканне йышӑнсан та кулленхи ӗҫсенчен писмеҫҫӗ. Калӑпӑр, Эдуардӑн ашшӗ тивӗҫлӗ канӑва кайсан та ӗҫ вӑхӑтӗнче колхоза ҫул тытнӑ. Халӗ те акӑ специалистсем ҫитмен чухне династи ертӳҫи электрика та, комбайнера та улӑштарма пултарать. Ҫӗнӗлӗхе те хапӑл кунта. Ҫывӑх вӑхӑтра акӑ качака усрама пуҫласшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов. Чӑваш Енре кикбоксинг секцийӗ 20 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Паян спортӑн ҫак тӗсӗпе кӑсӑкланакансем сахал мар. Ҫакна тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче пирӗн ентешсем мала тухни те ҫирӗплетет. Анчахрах Анапа хулинче иртнӗ тӗнче кубокӗнче чӑвашсем 3 хутчен пьедестал ҫине хӑпарнӑ. Ҫӗнтерӳ туйӑмне спортсменсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пайларӗҫ. Кикбоксинга килӗштерекенсем Чӑваш Енре ҫултан-ҫул нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫак спортра хӑвна чӑн ҫапӑҫури пек туятӑн. Ҫав вӑхӑтра боксерипе каманас хӑрушлӑх пысӑк мар. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем Леонид Иванов тренер палӑртнӑ тӑрӑх ытларах ҫак спорта кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсене вӑл пурнӑҫра чылай чухне пулӑшать. Вӗсене килӗшет кикбоксинг, вӗсем килеҫҫӗ кунта, потому что вӗсем урамра ҫапкалса ҫӳриччен лучше спортзалта килсе хӑйсене вӑйӑсене кунта вӑйӑсем пӗтереҫҫӗ кунта и вара шкулта вӗренеҫҫӗ лайӑх. Пӗрлештернӗ командӑна 3 ҫын кӑна кӗрет. Унта лекес тесен темиҫе ҫул тар тӑкса ӗҫлемелле. Ахальтен мар анчахрах Анапӑра иртнӗ тӗнче ӑмӑртӑвӗнче вӗсем пурте малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ирина Спиридонова пӗрремӗш, Артур Шишокин иккӗмӗш, Андрей Ксенофонтов бронза ҫӗнсе илнӗ. Ачасем ҫӑвӗпе тренироваться турӗҫ, ҫынсем отдыхать тӑваҫҫӗ, канаҫҫӗ пурте. Вӗсем спортзалан тухмасӑр кони хутчен заниматься турӗҫ. Вот результат вӑл налицо, куҫ умӗнче пулчӗ. Спортсменсем эрнере 5 кун, кунне 2 хутчен икшер сехет тренировка ирттереҫҫӗ. Тартӑкнин усси пурах палӑртаҫҫӗ вӗсем. Тӗнче кубокӗнчен таврӑннӑ кӑна пулин те умра 2 пысӑк ӑмӑрту. Халь вӗсем Бразилирен ҫӗнтерӳпе таврӑнма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов. Пӗтӗм тӗнчери ҫуллахи 27-мӗш универсиадӑна 60 ҫӗршыв хутшӑнассине пӗлтернӗ ӗнтӗ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ вӑтӑрулттӑшӗ интернет урлӑ заявка янӑ, ыттисем почтӑпа. Ҫак пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртӑва Хусан пӗлтӗрех хатӗрлеме пуҫланӑ. Спорт объекчӗсем тума тытӑннӑ. Йыхрав хучӗсене вара вӑйӑсем пуҫланас умӗн шӑп ҫулталӑк умӗн июлӗн 6-мӗшӗнче ярса панӑ. Вӗсене студентсен спорчӗн федерацийӗсен ячӗпе ҫырнӑ. Уява 170 ҫӗршыв ҫынни килмелле. Пурӗ вара делегацисен йышӗнче 15 пин ытла спортсменпа тренер. Ку ытти универсиадӑсенчен ытларах. Ӑмӑртусене хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем 2013 ҫулхи январь уйӑхӗн 6-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енрен Хусана 400 яхӑн волонтер каясшӑн. Вӗсем ҫамрӑксен пуҫарулӑхӗн центрӗн сайтӗнче регистраци тухнӑ. Анчах универсиадӑна пурте лекеймӗҫ. Республика валли 200 квота уйӑрнӑ. Ҫамрӑксен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухмалла. Акӑлчанла ирӗклӗн калаҫмалла. Волейбол тата кӗрешӳ спорчӗн хӑйне евӗрлӗхне тӗшмӗртмелле. Чӑваш хӗрӗсемпе каччисем ҫак ӑмӑртусем вӑхӑтӗнче ӗҫлӗҫ. Волонтер пулас текенсем кая юлман-ха. Сайтра ноябрӗн 9-мӗшӗччен регистраци тухмалла. Унтан суйлав пуҫланӗ. Шупашкарта КВН иртрӗ. Атӑлҫи ушкӑнӗнчи финал вӑйӑсене лекессишӗн 10 команда тупӑшрӗ. Вӑл ноябрь вӗҫӗнче Самар облаҫӗнче иртӗ. Унта кайма кам тивӗҫнине сюжетра каласа парӑпӑр. Шупашкарта иртнӗ КВН фестивале Александр Масляков уҫмарӗ пулин те командӑсенчен чылайӑшӗ Мускав сцени ҫине ҫывӑх вӑхӑтра тухма пултарать. Ҫӗнтерӳ валли чи лайӑх шӳт хатӗрлемелле ҫеҫ. Екатеринбург хулинчен ҫитнӗ ҫамрӑксем хӑйсене чи маттуррисем тесе шутлаҫҫӗ. Кашни номере тӑрӑшса хатӗрленеҫҫӗ вӗсем. Ташшисене хӑйсемех лартаҫҫӗ. Юрӑ сӑмахӗсене те ытларах чухне ушкӑнри ҫынсемех шутласа кӑлараҫҫӗ. Ыттисенчен яланах хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Артистсем пысӑк залра ларакансене пӗчченшерӗн те култарма пултараҫҫӗ. Привет, красавчик! Меня зовут Элли из Канзаса. Самар ушкӑнӗнче вара ытларах хӗрсем. Сцена ҫинче час-часах тавлашса илеҫҫӗ вӗсем. Парӑнма вара нихӑшӗ те васкамасть. Ты понимаешь, что женщины любят нежных и ласковых мужчин? Проблема в том, что нежные и ласковые мужчины не любят женщин. Пакунлӑ ҫынсем те КВН выляҫҫӗ. Чӑваш Енре шалти ӗҫсен министерствин ушкӑнӗ темиҫе ҫул ӗнтӗ куракансене савӑнтарать. Полицейскисем уява ӗҫ хыҫҫӑн хатӗрленеҫҫӗ. Ӗҫтешӗсем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ. Хӑш-пӗр номере хатӗрленӗ чухне пулӑшма та хирӗҫ мар. Шупашкарти общага команда сцена ҫинче 4 ҫул ытла. Малтанах Чулхулари вӑйӑсене хутшӑннӑ. Унта 3-мӗш вырӑн йышӑнса пӗрремӗш хут Сочири КВН фестивальне лекнӗ. Унта Шупашкарсем тӳрех палӑрнӑ. Пӗрремӗш лигӑна путевка ҫӗнсе илнӗ. 2010-мӗш ҫулта чӗрӗк финала ҫитнӗ. Лига плюс ушкӑнра 2-мӗш, Каспи лигинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗлтӗр вара пӗрремӗш лигӑра вице-чемпионсем пулса тӑнӑ. Сочие ҫул тытнӑ. Унтан общагӑна премьер-лигӑна йыхравланӑ. Станци спортивная командӑн актерӗ Иван Пышненко КВНа лекнӗшӗн чунтан савӑнать. Пурнӑҫра пулӑшать. Вӑхӑтпа пӗлсе усӑ курма хӑнӑхтарать. Кирек мӗнле самантра та кирлӗ тупсӑм тупма вӗрентет тет. Унӑн халӗ чылай хулара тавҫӑруллӑ та хаваслӑ туссем пур. КВНра Екатеринбург команди мала тухрӗ. Артистсем Самар облаҫне кайма тивӗҫрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем Масляков асли патне ҫитме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русаков, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.